Malɛ, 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 malɛ. Malɛ kɛ thok nath, malɛ kɛ thok nɛy ni nath, malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal wëë kɛ yɛ. Kä te lɔaac mɛ bä a luny mɛ bä. Mal ni ti nath. Ɛn dämandun Riɛk Col la bä raar wän. Ɛ jɛn mɔ walɛ ɛ cäŋ kä 18. Cäŋ 18 kä pay wäl rɛwdɛ. Run 2025. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ni pan cɛ dee go̱r ɣöö dee bi raar bɛ tëë ti ciɛl ciet. Mal, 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 mal. Te lɔaac mi wëë kɛ yɛ. Tëë ti ciɛl ciet. So today cɛ rɔɔd ji̱ ta̱a̱m cɛ bi raar. Te lɔaac mi wëë kä yɛ kɛ thiaŋ kɛnɛ wäär kɛ cäŋdäär kɛ runwaŋ kɛ wädäär kɛ bawa. Ɛn täämɛ thiaŋ kä ŋä kɛ thaa 3 kä United States in America. Yɛn i̱ te gua̱n bi gööl nɛy ri yɛ lɔ̱ŋ yɛn Nuɛri kɛ thok nath kɛ thok nɛn ti nath. Ɛn Riɛk Col. Malɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, nyimaari, kä dämaari, kä maari, kä gua̱a̱ri, kä gaat maar bä. You know, te lat kɔn kɛ riɛkdan. Mi lo̱k kɛ ji̱ ram mɔ. Cu nɛy ti kɔ̱kiɛn cu confuse lo̱k kɛ la ji̱n kärɔa. Kä mi nhɔk rɔ, mi nhɔk kɛ, mɛn rɛy nath, bikɛ bɛ lat kɛ na kɛɛl. Nɛmɛ Southern Sudan, kä do̱r da̱ŋ ŋuan kä Nuɛri. Mi tiek kä Bentiu. Mi tiek kä Pangak kɛnɛ Yot. Mi tiek kä Lɔw Nuɛr kɛnɛ Jikäny area. Please. Mi lo̱k jɛ mi latkɛ. Cu ca li̱ny ni na, cu gɔ̱r warɛgani. Cu bä raar, biɛ bɛ lar ni ma latkɛ mɔ mi jiääk, kɔnɛ ŋak, kɛ lot ɣöö lo̱k jɛ ci nɛy dee mɛ te kɛɛl. Wut a go̱r ni rɔɔd gua̱a̱th. Kɛ ɣöö ba ikun ŋa̱c thuc in cuŋ thi̱n thuc mith. Ɛ jɛn dee la̱r inɔ mɔ. Ji̱ ram mi la na challenge. Cu na lo̱k kɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar ɛ wut mi ca dap rɛy Nuɛrä. Riɛk Macar mi ca lo̱k Nuɛri ɣöö ci bia kuäär. Ciɛ ji̱ lo̱k ɛmɔ. Ko̱mi ɣöö lo̱k ji̱n ɛ personal case. Kamdun yɛn ɛ Riɛk Macar. Ciɛ lo̱k Nuɛri. Mi wa lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ mi ti kui̱ ja̱a̱ni. Ɛ personal case. Kam ja̱a̱ni kɛ Riɛk Macar. So min bi kulɛ lat la lat wuŋu. Moc rɛ lat bi lat. Cu lätni Riɛk Macar, cu lätni jɛ. Lätni lat ko ba inɛn ɛ Nuɛri. Junubin ba inɛn nɛy diaal. Junubin ti 64 twice bi kɛn inɛn. Mi wi̱i̱ guic ni duŋ Riɛk Macar ci pel. Ko yɛn ɛ Riɛk Macar mi yɛn wi̱i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Cikɛ yɛn equal. Bɛ yi pat piny inɛ kɛ tet bi wä. A ka̱n i̱ luäk ɛ ran. Nɛy ti ruac ɛ walɛ kä Southern Sudan. Tëër kɛn i̱ buɔ̱m. Ram mi nhiam in ci South Sudan jek ɛ la kuäärɛ. Cɛ döör diaal in tuɔp tuɔp diaal cɛ ɣɔr rɔl gua̱a̱k kɛɛl cɛ kɛ jiɔ yio̱w ti yio̱w South Sudan. Thil ram bi ka̱p kɛ yio̱w thilɛ polis, thil ram bi luäk kɛ yio̱w thilɛ ciek, thil ram bi luäk kɛ yio̱w thilɛ gat, thilɛ kumɛ, min kula jiɛc. The government. Yɛn nɛy ti kɔakä yɛ ka̱mɛ yɛ yio̱w ti kɛ ɣöö bia jiɛɛn tëëkɛ tuay mi yɔal Nuäär wi̱i̱ nakä jɛ. That's why ci jäpä ni bi nhial. Ci Anyuak cikɛ bi nhial. Ci Padaŋ cikɛ bi nhial. Ala ɣöö nɛnɛ Nuääri wanɛ kɛ näk. Min bä lar yɛ. Ji̱ ëë ɣɔɔ. Ɣän ɛ cu ruacɛ. Kä lɛ ɣän a lar ni ciaŋ. Mi ruac ji̱ lar yɛ ɣöö gɔaa ja̱ŋ. Ɣöö kin ja̱l kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cɛ ja̱l kɛɛl kɛ ja̱ŋ kɛ 11 years run da̱ŋ 11. Cɛ ja̱l kɛ ja̱ŋ kɛɛl. Amamɔ cɛn rɔɔdɛ ri̱t bi ɣän ɛ ja̱ŋ ɔ. Ɛ duunä mi ŋa̱c ɛ la ɛn kärɔadä. Kɛ ɣöö ca ŋä dap bä la Nuäär cɛ rɛ bä nyɔk kuem ɛ la Deŋkä. Cä ko̱r tëë dɔɔr ɛ Nuäär. cä luny wi̱c cä tëk ɛ Nuɛr. Min bäŋ ɛ lany jɛ nɛ kɛ rɛw. Bäkɛ lat. Wut Bär mi lar jɛ walɛ ɣöö Ethiopia kä Gambela. Luni ɣöö ciɛ wec Nuääri ɛ wec Bär. Ɛ reason ni mith. Kɛ ɣöö yɛn diaal yɛn i̱ te gua̱a̱mɛ ti ram mi ken ben kä Yitɛŋ kä yɛ. Mi ken ben kä Yitɛŋ kä ken ben kä Gambɛlɛ. Cɛ ji̱ cuit kɛ mi ci cuit ɔ la ja liŋ Ethiopia jaŋ kä Kɛn Caŋ. La Kɛn Caŋ la biɛ ɣɔn kɛ jal ɛmɔ bi ŋua̱a̱ŋ bi Gambɛlɛ biɛ cop. So walɛ mi la dämandan mi a nyuakɛ ɣöö nɛnɛ nɛy tɔ̱ kɛ rɔm ji̱th cɔl kɔn rɔm ji̱th kɛn kukɛ la ŋa̱a̱ni kä Ethiopia. Yɛn Nuäär yi ben ŋa̱ ti̱i̱ täämɛ Nuäär Gambɛla rɛydun. Nuäär la rɛy ja rɛydun. Nuäär wec mi la cɔal i̱ mi cɔal i̱ Cɔliɛt ja rɛydun. Nuäär wec mi la cɔal i̱ Yɔm ja rɛydun. Nuäär wec mi la cɔal i̱ Thɔɔc ja rɛydun. Wec mi cɔal i̱ Lo̱l Guŋ Jaŋ kɛnɛ i̱ cɔal i̱ Cieŋ Cany Bo̱o̱k ja rɛydun. Ɛmäni thieŋ te raar ti kä Lo̱ŋ Cuk. Ram mi kɛl ja rɛydun gua̱a̱mɔ. Min cɔl kɔn, min cɔl Bär kɔn ni kɛ kɔn i̱ kɔn rɔm ji̱th. Ɛ di̱t ŋu? Mi cie liŋ yɔ mi riɛ gɔr piny gua̱a̱mɛ bɛ nɛn. Min cɔl kɔn rɔm ji̱th kɛ yɛ. Bä ŋot bä rɛ nhiam. Yɔ mi cie gɔr bä nɛn. So Bär ci kɛn kɔn dee cɔl rɔm ji̱th. Dee kɔn cɔl kɛ rɔm ji̱th. Why? Ci kɛn lar cakɛ joc kuany lual thal. Ci kɛn lar cakɛ joc ji̱ mi̱i̱r. Ci kɛn lar cakɛ joc kä Nyandiŋ. Ci kɛn lar cakɛ joc kä Baliet. Ala ɣöö mɛ joc kɔn mɔ cakɛ nyɔk joc kä Köpɛ. Mɛ joc kɔn mɔ. Cikɛ wuni. Mɛ cikɛ ben ɔ cikɛ jiɛn Köpɛ a joc Köpɛ kä canɛ kɛ joc kui̱c ɛmɛ cikɛ rɔ bɛ rol. Cikɛ wä kä jiöör kɛn diaal. Kɛn Bär diaal mɛni Bär wä pen te wi̱i̱ yiër kä Malual kä Yitɛŋ kɛnɛ Gambɛlɛ kɛ Bär jiöör. Thilɛ kɛ mɛp kä Gambɛlɛ. Mɛp Gambɛlɛ ɛ mɛpdan kɔn Sudanese. Ciɛ mɛp Bär. At all, at all. Cäŋ kɛl mi ni̱n ɛ ci kɛn dee jek. A walɛ mɛ cikɛ rɔ daak cɛ wä te Bär wä penɛ kɛnɛ Bär jiöör. Bär wä penɛ cikɛ ben wi̱i̱ kiɛɛr. Cikɛ ben nyuur. Ca tok ni kä nyaaŋ nyi gɔaa wala nyaaŋ ŋu ca nööŋ, ca nööŋ, ca bi yɛmä Gambɛlɛ. Kɛ kui̱ yiër kɛnɛ kui̱ yiër. Ca nyɔk kɛ keni kui̱ yiër kui̱ mɛ ya tok ni mi yɛl gur luak. Ca nööŋ, ca nööŋ, ca nööŋ, ca nööŋ ni kä Yitɛŋ. Ca ben kɛn kä Yitɛŋ, ca nööŋ, ca nööŋ, ca nööŋ, ca ben yɛmä Gambɛlɛ. Kä kɔn te raar wi̱c kiɛɛl kɔn bä thi̱n ɣöö thon ɣɔ̱ kɔn kɛ ɣöö ɣɔ̱ kɔn bi la kɛ juac. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn wi̱c kiɛɛl. Kä ɛ wi̱i̱ den tol duɔl kɔn nɛ rɛw kiɛ nɛ ŋuan nɛ dhiec bikɛ te guam ba cɔl rɛk. Ci kɔn go̱o̱r kɔn public mi bi ɣɔ̱k laak. Bikɛ ben wi̱c. Ji̱n bä bi lɛ wä kak ley bä. Bä dee kɛn kɔn cɔl i̱ kɔn rɔm ji̱. Wut ɛmɛ mɛ tekä America ɛ mɛ cɔal i̱ ŋu Wugilɛ, Wijiök Wugilɛ. Ni ɛ wee Nuääri kɛ ŋaani kui̱ jɛ. Kä wee Bär kɛ ŋaani kui̱ jɛ. Min jak yɛn Wijiök Wugilɛ min jak jak bi nhial ɛlɔ̱ŋ ɛ wut mi yal Kiir Mayardit. Kɛ yio̱w Bär diaal in ca lep bɛŋ in cɔal i̱ bɛŋ Kathara. Kamɛ kɛ jiök Wijiök Wugilɛ. Bɛ ku lɔ ka̱m Bär bɛ kɛ jiök wiaa nak Nuääri. Nuääri banɛ kɛ jiök i̱ Gambɛlɛ. Kɔn ciɛ manidan ti mät kɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛŋa lar ɛmɔ? Wijiök Wugilɛ. Ŋuinyɛ kɛ ŋuiny nyaŋ ŋɔthi. Ci maar yɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ja̱ŋ mëë li yɛn a cɔl cäŋ yɛ go̱o̱r yɛ kumɛ rul buny mëë li mëë näk yɛ li yɛn a cɔl i̱ juäl i̱ ci Nuäär i̱ cɛ rɔw nɔŋ juäl bäär mi bi na bɛ näk. Ci yɛn la ya cɔl. Jiöl mi rac jɔc kɛrɛ. Cikɛ yɛn ber. Inɔŋ ɛ Nuääri duŋ kä Nuääri ben wi̱c mɛ tëë kum ba ben go̱r ci jiöl i̱ cɛ dee ben. Jiöl ca dee muɔɔr today. I̱ bi nɛy ben juɔc raar Gambɛlɛ. Listen to me. Gambɛlɛ ɛ West Sudanese. Tëëkɛ border kä Ethiopia. Mi kui̱ci jɛ. Kɔn ɛ kuk a jak kuk a päl kɔn Sudanese diaal ti car. Ɛ wecda. Gambɛlɛ kɛnɛ wec mi la cɔal i̱ a mi a Gadarif luël nikɛ. Ca wä border mɛ border Buny, ca wä dɔk Sudan. Border mɛ border Sudan, ca ben tekä Ethiopia. Yɛn ji̱ Ethiopia kua Gambɛlɛ kan. Bi nɛy wec mɛ bi nɛy kan. Gambɛlɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk a tuɔɔk, ci ŋu tuɔɔk? Wut yɔl kɔr yɔm tut. Ɛ ni kɔr yɔm tut go̱r. Ɛ jɛn ɛ la kuäär kä Minilik kä Ethiopia, Nuäär elder. Di thurɛ dɛ nɛn. Jaŋä Facebook ca ka̱m raar, ca print out, cikɛ jek kɛnɛ Minilik kɛ tetkiɛn. Thilɛ bar mi ci jek kɛnɛ Minilik. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ. Mëë kɔr yɔm tut go̱r mëë jiɛɛn, ci mak Cuɔl Jɔwi̱i̱ cɛ nyɔk bi guɛlɛ. Cuɔl Jɔwi̱i̱ ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ teth kä Ethiopia. Jɛn i̱ cɔal i̱ Päm Cuɔl Jɔwi̱i̱. Mëë nak yɛ thi̱n liŋ li̱th. Ɛŋu la Australia kä ji̱ mɔ kä Gambɛla? Wi̱c jɔw wuk yila. Ji̱n bɔ ci ji̱ la wut kɛ ta̱a̱ wuni ciɛ ta̱a̱ ber tin tɛɛr ko̱r walɛ. Ɛ ji̱n ŋɔl mi stupid. Mi thil history mi ŋäci kä Anyuak, ɛ ɣöö Anyuak dhɔr dee kɛn ɛ lot. Ɛ walɛ dee kɛn wä te history a dee nyi yɛ diɛn dee wä te thi̱n a dhɔr ku kui̱cɛ. Dhɔr yɛ la nyi yɛ dun ɛ Köpɛ. Cɔl yɛn ɛ Köpɛ. Ci nɛy ben cɔl ɛ Köpɛ. Köpɛ a jɛn te nyi yɛ dun thi̱n. Kä walɛ Köpɛ wɛɛr ci Nuääri jɛ käp kɛ tetdiɛn. Mun ca näk ci nɛy ka̱n complete. No more Anyuak. Anyuak ni ci duɔth tin cɔal i̱ Cieŋ Jaak. Ci nɛy kɛ complete kɛ language. Cikɛ bär mɛ walɛ. Cäk min nyuur kä min cɔal i̱ mission. Kä biɛl kɛy. Cikɛ nyuur ala ɣöö kɛ bär. Kuɛnɛ nyiëëkiɛn ɛ ɣɔ̱k. Wi̱c ji̱ wi̱c ji̱n ŋa mi näk bär ɔ? A ji̱n bar wi̱c ŋu? Ma la yio̱w wa no̱o̱ŋ Kiir Mayardit bi gaat bär ti tiani duniɛn ti duel gɔ̱rä bi ben jiök wi̱i̱ a kɛ wi̱i̱ a nyiëëc kɛ Nuääri. Nuääri ŋäc pekdiɛn. Mi ciɛ wä ji̱n ŋɔl mi dɔ̱a̱r mi ci wi̱c ciök mi thil luɔt. Wi̱c ji̱ wä bakɛ jɛ lu käp kɛ kumɛ America wi̱c mɛ. Bi nɛ yi go̱o̱lɛ ma pic ba yiɛn ba yi la̱th ŋä thiecin. Kä thur nɛnɛ diaal tin ca näk kä Yiteŋ kä Gambɛla kä Makɔt kä Maker kä Manyaŋ a wä ni kä Bil Pam. Bakɛ ka̱m liŋ li̱th kä ba jiö jɛ ram ɛmɛ jɛ ram ɛ näk na gua̱ jek ɛ yio̱w thi̱n ɔ ti la wa kɔk ɛ gaat. Palɛ duel gɔ̱rä wiaa nakä di Nuääri. A lär yɛ wi̱c yio̱w bi nɛ i̱ go̱r. Kɛ ɣöö duun yɛ cop ci nɛ ŋa̱c. Bär ci nɛ dee nhɔk ni ɣöö nakä kɛ. A jɛn ni kuakä la jiɔk ɛ cäŋ ciɛ raan näk gaarɛ a wanɛ kɛ pi̱th ɛŋu go̱o̱r yɛn ɣän ɛ yɛ. Bi kɛ lar i̱ ciɛ wecdun i̱ kɛ yɛ rɔm ji̱th kɔn dee nɛy rɔm ji̱th ɛ Gambɛla. Ma wecda. Ɛ mun Sudanese. Ciɛ wec ber kä ciɛ wec buny. Lueel kɛnɛ border, kɛnɛ border a government to government. Ciɛ Mengistu lɛl ɛmɔ. Ca tok a kua̱rä ti tëëdɛ kuäärä ci Melik ɛ lat. Ca bɛ lat ɛ kuäärä guurɛ. Ci Mengistu lun ɣöö nɛnɛ cɛ ben complete. Cɛ ben gɔaa tëëdɛ ci jalap ni jɛ nhɔk kä ci buny jɛ nhɔk. Ca Kathɛlɛ kɛnɛ Gambɛlɛ ca kɛ da̱k. Ca Kathɛlɛ ca ka̱m Sudanese. Ca Gambɛlɛ ca ka̱m Ethiopia. Ɛ jɛn da̱a̱ wecdun ɔ. Yɛn cikɛ yɛn buny. Kɛ yɛn ji̱ jör kɛ yɛn bä raar. Jiɛn ni yɛn kɛ ɣöö ber cikɛ rɔ̱diɛn ɛ nhɔk. Ci ɣän dee jiɛn kä Nathir. So mi cä ben kä Nathir mi cä cop kä lar mi naan mi cä li̱w. Ca ŋä dee kuny kä lar dee ŋä luɔc ni jɔk dee ŋä kap a yɛ ŋä cop a yɛ ŋuɔth dee ŋä kuny ni kä Nathir. Ɛ yɛn a lar nɛ mɛ ciɛ ŋɔmdu ca i̱ dee mɛ kuny thi̱n mi ti̱i̱ kɛ cien wäl ti̱i̱ kɛ ŋu ca i̱ dee mɛ kuny mun mɛ. Ba ŋä luɔc ni kä Nathir ba kuny thi̱n cäŋ thil mi dee puɔ̱nynɛ. That's why a jɛn ɛ wa luk yɛ kä jiöör a ber jiör. Kɛ ɣöö tuɔk a yɛ juc ni thar ma kaal. Mä Nathir, mä Ji̱kmi̱i̱r, mä Puɔnɛ, mä wi̱ni, mä wi̱ni gua̱th diaal ca juc thi̱n ca wee nɔ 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 cikɛ yɛn ji̱ jiör. But kɛ ɣöö ca juɔc ko̱r ɔ nyuɔ̱ɔ̱rɛ. A wi̱ni bia wä thi̱n ɔ. Cia ŋu cuuth. Ci wä ci yɛn wä bi nɛ wä jɔk kiɛɛr. Cia ben jɔk kiɛɛr. Ɛ rak de kɔn mɛ bi yɛn wä lat. Ci Nuɛri ku thuŋ cop kä larɛ. Te Nuɛri kä Thia̱a̱cak. Te Nuɛri kä Kambo. Te Nuɛri kä Malual Gawoth. Te Nuɛri kä Thɔɔc. A jɛn ɛ kulɛ ben nyieny kɛ kɔn kɛ bär ma jaak cu mëë yɛn kiɛŋdun mɛn kuany. Cu lar ɣöö ciekdu ku lar ɣöö ni cien bi ruac kɛ raan mi ka̱n puakä cak Nuäärä la pi̱w. Cak ɣɔ̱k Nuäärä. Ani jɛn ɛ kualɛ tɛɛr. Diw cieŋ ɛ ca diw näk ci yɛn dual. Kɛ ɣöö kui̱ yɛn ɣöö kɛ Nuääri jäl kɛ baaŋ i̱ yur kɛn i̱ to̱ŋ wee kiɛn to̱ŋ ni kɔn tekɛ kɛ yio̱w. Tekɛ muni muɔth muɔth te thokdiɛn. Ci diw ma jak lar ɣöö bä rɔɔd ri̱t i̱ cä pek Nuääri nɛn. A jɛn ca kulɛ kɛt dee ciɛ waw i̱ ciɛ kua̱r i̱ bɛ puaak ɛ cak. I̱ la thätdɛ kɛ wuɔ̱th Nyanyuak. I̱ do̱l thɛɛrɛ. I̱ cu mun buth. I̱ wuɔ̱th Cayni kɛ la do̱l thɛɛrɛ i̱ cu mun buth. Wuɔ̱thkiɛn kɛn ber kual a no̱o̱ŋ ni ba tuɔ̱ŋ la do̱l da̱ŋ diɔ̱k ba dhal wä bui̱diɛn. Mëë ci yɛn mɛ nyɔk loc thi̱n ci Nuääri nyɛ nyɔk käni ca peny gat rɛw wi̱i̱ di̱i̱r kä Law kä Jiöör ca däk. So ji̱n puɔ̱nydu ji̱n wi̱i̱ jiök gilä. A ji̱n guäk to guäk to guäk 100% guäk. A ji̱n guäk 100 time. Kɛ ɣöö gaat beri kɔn in näki i̱ wiaa nak a Nuääri. Cikɛ Nuääri dämɛ näk. Nuääri mi ŋäci pekdiɛn ben tiw. Nuääri mi ŋäci pekdiɛn kui̱c rɔ̱diɛn ɛmɛ kɛ Lɔw kä Köpɛ wä kecni kɛn kɛ jäpɛ. Kɛn ti bikɛ ben kec kɛ yɛ guamɛ kä Gambela. Kɛn ti wä kɛ kec kɛ cay. Kɛn ti wä kɛ kec kɛ cay in dɔ̱diɛn. Wi̱c jɛ diɛn kɛ joc bä. Wi̱c jɛ wä gi̱i̱lä. Ji̱n nɛ ji̱n jiök. Ji̱n jiök in di̱i̱t in thil jiök in kui̱ kui̱ mi. So min dee lar yɛ Nuääri mi bäŋ alany. Pan ŋäcɛ jɛ mëë ciɛ liŋ tëë nyam ca näk. Mi lät kä UN kɛnɛ wut mi lät bɛ̈ŋ ni diaal ɛn mi ci jiäk bɛ̈ŋ ɔ bɛ lat cakɛ näk. Lut bɛr jɛ kɛ näk gat ɛ gat bɛl tut jiɛk. Mëë ci rɔɔdɛ näk ɛ gɔ̱a̱r cua kulɛ gër Gambɛlɛ bɛ nyin Gambɛlɛ security bɛ bɛ lat. Näk ɛ wumɔt. Gar yɛ ŋu lɛ bär ɛ näŋ gɔ̱a̱r kɔn ɣän gar kä canɛ ba gɔ̱a̱r bär ci kɔn kɛ näk. Why? Gɔ̱a̱r bär näk kɛn gɔ̱a̱r kɔn kä ci kɔn kɛ näk. Why? So min dee lar yɛ walɛ yɛ Nuääri. Gambɛlɛ thil ram kɔk rɔɔdɛ thi̱n. Ji̱ Nuäärä mɔ mɛ dee thar kɛ pi̱wɔ mɛ kɔk Nuääri ti lar ɣöö ɛ kɔn ji̱ Gambɛlɛ tɔ. Pili dhil rɔ luäk. Gambɛlɛ ci nɛy kɔk ni mundɛ. Ɛ mun Sudani ɛn ɣor. Ɛ mun Sudani ɛn ɣor. Ɛ walɛ mi ca kä thilɛ mi ci buny ɛ naŋ banɛ Gambɛlɛ kɛn. Mi nyuun a kɛ wee ca kɛ lueel wal. Ci barɛ dee ben jiök jiɛn rɔɔd cien go̱r Gambɛlɛ jiɛn rɔm ji̱th kɛn kɛ ŋa̱a̱ni. Tekɛ kɛ nyieyɛ kä Gambɛlɛ. Dee kɛn nyuɔth ɛ mëë ci kɛn ɛ go̱r mëë thar kä jɛ mëë ci na nyieny ci kɛn ɛ jek. Ci mɛp ɛ wä nyuth cɛ wä jiɛɛn juɔc yɛ jɛn ɛ Köpɛ. Köpɛ tɔɔn ɛ jɛn gua̱a̱rdan ɛ te nyi yɛ duŋ thi̱n cɛ te kä Gambɛl. Gaa ber. Min dee lar yɛ Nuɛri. Yɛn gaat ki̱i̱t ni Gaa-jaak. Ɛn mi cä wä lar ɛ duɔ̱ɔ̱r. Whether bi ŋä ruec. Cɛn bi rɔ̱ŋ ji̱i̱du. Gua̱a̱mɛ dee bɛ ŋo̱ran. Puɔ̱nydɛ ɛmɛ mi ciɛ luäŋ ɛ ruac bi wi̱cdɛ ɛmɛ bɛ dɔ̱r raar ciɛ bi ruec mi wi̱i̱ ɛ ruec bi ji̱t mär. Cɛn bi rɔ̱ŋ ji̱i̱du. Kuoth te nhial ɔ cɛn ɛ kac. Kɛ puɔ̱nydɛ ɛmɛ mi wëë thuk ji̱i̱du. Mi wä wi̱cdɛ wä rɛc bi mär. Bä kɛc raar. Bä rɛ nyɔk ruac bɛ nyɔk ni. Riet ëë lar cieŋ ëë dan ni ca thuɔ̱k. Cieŋ ëë ci kɛc ni yɛn. A ci yɛn ɛ lar ɛ gat riet duŋ ber cɛ kua thuɔ̱k tëë di̱n ɛ. Rual gɔak diaal kɔn ti wi̱c kä larɛ. Kä lo̱l guŋ jaŋ. Kä man jaŋ di̱t. Kä thɔɔc. Kä yɔm. Kä cɔl yɛth kä thia̱a̱c jak. Tëëdi ɛn ram a gua̱a̱th ni mutdɛ. Gat i̱ ci duundan i̱ cɛ wä thi̱n. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c i̱ ci ji̱ wec ti ji̱ wec ci rɔ jɛc. Kɛ ɣöö buɔɔdɔr ca bi ciɛny. Te ni yɛn thi̱n yɛn thiäŋ. Mi tëë mi ci yɛ dhal bi nyɛ ja̱a̱n ben. Mi tëë mi ci yɛ dhal bi waw ben. Mi tëë mi ci yɛ dhal bi rɛ̈ɛ̈ŋ kɛnɛ ca̱a̱ny bikɛ ben. Gat dee yɛn a ja thuɔ̱k ɛ garɛ kɛ run diaal garɛ. I̱ päl ni jɛ lat ni mal la mal mi ŋäth mal la mɔ mi lo̱k ber ɛmɔ. Ɛŋu ci yɛn mal lo̱k? Ɛ jɛn ɛ jiök ɛ yɛ mi ruac kɔn kɛ thok nuäärä mɛ mi liŋ yɛn ɛmɛ. Ɛ piny ci bak ɛ kɛn yɛn wä näk kɛnɛ ciɛk. Köömɛ näk gɔ̱a̱r kɔn ɔ garɛ mi kɛ kɔn tekɛ lom tɔ̱. Ala kɔn bar wa jiök ŋakä näk ɛ lo̱k ɛ jɛ kööbä gua̱a̱r ɛ lɔ ka̱n. Ci bi lɔ jäkni gɔ̱a̱r ɛmɛn cɛ gɔ̱r. Ba lɔ kuany ni ji̱ jath ɛ ɣöö bi lɔ ruac ɛ ji̱n symbol mi thil luɔt. Yɛn thieŋ. Pan kä jɛ mëë cia rɔɔdun jiɛc ɛ cia lar min lät bärɛ. Wanɛ lɔcdan ɛ kɔn thuɔ̱kɛ tëëdi. Ɛn ya wä buɔl käp kɛnɛ katdɛ. Ɛn cakɛ jɔɔc raar i̱ Gambɛla. Rual gɔakun i̱ te wi̱c tin ci ram ɛ puɔt gua̱a̱r mi ɛ puɔt thi̱n ram mi go̱o̱r duël gɔ̱rä ram mi ya joc ɛ ko̱r ram mi tëëdi. Ɛn cikɛ ben right now. Ca yɛ guɔ̱ɔ̱r ca wa gari wa thieŋ ni kɛ rɔɔdiɛn gari cikɛ ko̱r tok. Min dual nakä jɛ jɛ nɔni ci ber. Ca ci thieŋ ɛ wuth. Ɛn ci nath kum ni rɔɔdɛ. A walɛ ba lɛ näk ni thieŋ kärɔ. Ci ji̱ keny, ji̱ keny. That's why ji̱ keny wä yee ɛ jɛn dee yɛn ɛ cɔl kɛ gari ji̱ keny bia gari thuɔk ni näk. Ci ji̱ keny bi. Second round dun kɛ ji̱ keny. Ɛ gat ma jiök. The third round kɛ Lɔw. The fourth round kɛ Gawär. The five round kɛ ji̱ Bentiu. Ɛ walɛ min cia mut gua̱th yɛn, mut Kiir min cia gua̱th yɛn walɛ. Ɛn ɣöö gat i̱ duŋ ber cɛ kua̱th thok i̱ kɔn wa thuk. Ca bi näk ni gaat kɔn kɛnɛ män kɔn rɛy thurbiɛli kɛnɛ rɛy dumni kua kɔn lɛ gaŋ dueli. Kun Kiir ca wee cɛ mut gua̱th, mut Kiir ɛ ben a ni cäŋ taŋ mi cɔal i̱ ca ba tiim. Gar ani i̱ duɔth ni dueny kɛn cɔl. Ti̱i̱ kɛ mac jäli tetku. A ji̱n waŋ kɛl a ji̱n ŋu. Luni wee cɛ ben kɛɛliw. Ɛn i̱ cia ŋa̱c ɛ walɛ ɣöö nɛnɛ mi lɛ ɣän a laar i̱ yɛn kɛ yɛn la thuc tɔ. Kɛ ɣöö buɔt rɔt ɛmɛ ɛ ɣöö bi na ben nɛ ba kum ben go̱r ɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ tekɛ a jak tekɛ gua̱a̱mɔ ni yɔl i̱ thieŋ. Ilɛ bär ɛ bär raar. Ba ben jiöŋ ji̱ ŋi̱ny a ŋɔthi. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö dhɔr nan cɔl Gambɛlɛ. Ɛn ɛ jal ɛ ci ben ɔ yan ɛ yɛ te dee run in thiäŋ. Ciɛ waw. Ciɛ cany. Ciɛ jani. Gua̱n lendun rɛ̈k mɛ yar. Ɛ jɛ la guun nath ɔ. Mi wä rɛ̈k ben. Bi nyɛ biɛl ben. Di nɛy gɛɛkä. Bɛ ben. Bi ji̱ dhi̱i̱rɛ bɛ ben. Mi wee ŋot bumɛ lɔ̱ŋ. Bi ben tiɛw kä bärɔw bɛ ben. Kä walɛ nɛy ti li̱w kä nɛy ti ci kuɛn ka rɛy Gambɛlɛ. Kɛ gɔ̱a̱r ti ti ni lät. Thank you. Kun Kiir. Thank you very much. Thank you, thank you very much. Thil ram nyɔk rɔɔdɛ päl piny kä Gambɛlɛ. Gambɛlɛ te kɔn kɛ good history. Kuääran nɛ kɔn rɔɔdɛ jiɛc rɛy Rumani. Thilɛ Mengistu mi ci ni ben kuäärä kä wut mi cɔal i̱ Malik ɛ wut mi cɔal i̱ Kɔr Yɔm Tut Gor. Ca guɔ̱ɔ̱r ɛ wut mi cɔal i̱ Cuɔl Jɔw Wi̱i̱. Kɛ Nuäär da̱ŋ rɛw kä Ji̱keny. Ni Kɔr Yɔm dee te wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Cuɔl Jɔak ɛ wee ca kuny ɛ kuɔ̱ny Nuääri. Kä kuäär mi ca kuny la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ala a ta̱thkɛ bɛ tekɛ history ba ŋäc. It's the first general kä Nuäär kä Menelik. Thieŋ kɛ yɛn käy. Kä Kiir kä kɛ yɛn käy. Kɛ ɣöö nɛnɛ cia na nyuɔ̱th ɣöö nɛnɛ te kɔn kɛ jur mi lual in te dɔɔr gat i̱ banɛ mat kɛ jɛ banɛ te kɛɛl. Dee yɛn rɔ bɛ lueer cɔt nɛ. No. Min de, min bäŋä raar jɛ nɛ bä ku lar yɛ. Kä cäŋ bä lar yɛ nɛ diaal. Thank you Nuääri diaal. Cia bɛ raar kɛ ci gatkun Kiir cɛ mut, cɛ mut cɛ guath. Lɛ yɛn a lar wänä dualɛ. Walɛ mi mut guath a tëëdi ɣän ya ben kɔrɛ. Dee jiö thank you very much. So min bä lar walɛ kɛnɛ kä Yiteŋ. Ɛn ɛ wec mi ti kui̱ kam Yiteŋ kɛnɛ Gambɛlɛ. Mi ci bar rɔ bar yɛ wä kui̱ yiër a ci luny jɔk a ci luny kui̱. A nyɔk ɛ ken kä Yiteŋ. A wän ŋa ma kuac luny cuɔr. A thil bar mi luny kui̱. A nyɔk ɛ ken kä Waar. A wä gun ŋa ma ŋok a thil bar mi te kui̱ mɔ. A nyɔk ɛ ken kui̱ yiër ni kä nyaŋ di jɔk. Bɛ ben yam ŋa ma kuac luny cuɔr a thil bar mi te thin. A nyɔk ɛ ken from there. Ni kä Yilɛr. Mi wäk a kä ci tekɛ Yilɛr. Kɛ ji̱ Yilɛr. Go̱rkɛ Pul Dɛ̈ɛ̈ŋ for life. Ala wä nɛnɛ dee kɛn ji̱ Pul Dɛ̈ɛ̈ŋ dee kɛn tim. Cäŋ lɛl kɛ jiɛn thilɛ mi da̱a̱r yɛ biɛn. Garɛ Thieŋ a thilɛ bar mi luny kui̱ yiër. Amäni Yiteŋ a thilɛ bar mi luny kui̱ yiër. Kuanɛ guic ni rɔ kui̱ yiër kɛnɛ kui̱ yiër mi ci kum bi raar, but kum cɔrɛ yɔt mac. Min bia lat kɛ Gatluak in kula kuäär mi la naib rais kä Ethiopia mi guur ciek in cɔl i̱ Ameto. Thilɛ bar mi luny kui̱ yiër again. Thilɛ mi yɔl a katdɛ, thilɛ nyɛlɛ, thilɛ piny ŋiɛw, thilɛ whatever is, no. Kä thilɛ Nuääri nyɔk ɛ ɣööth gua̱nan. Kä Gambɛlɛ cikɛ bi te rɛydɛ bi wä kui̱ yiër kä wä kui̱ dildilä. Min bia lat cäŋ wä buɔ̱ny na cɔl wa na cɔl ɛ Doctor Abiy. Bɛ bɛ lar min tɛɛr yɛn ɛ dit ŋu. Nuääri cuarɛ guɛl. Cär naan cɔal bi rɔɔn bä dhul cɛ min guic lɔc Nuääri diaal cɛ wä lat. Kä ciɛ dee lat jɛn kɛ jɛn ŋäcɛ wä Nuääri kɛ na ma kɔk kɛ na kä jaŋ. Ɛn Gambɛlɛ ni wä bi na te thi̱n walɛ. Ciɛ buɔ̱m Nuäärä. Ɛ kɛn ɛ lat wä juɔc Nuääri raar gua̱a̱ny cikɛ ben rɔ̱diɛn mɛ dol thi̱n. Ɛ Gambɛlɛ dakä jɛ mi wä yɛn däk bi Nuääri bikɛ riar. Ɛ wal dee rɔ bɛ nyɔk riɛt kɛ cɛ kulɛ nɛn i̱ ci Nuääri cikɛ te buɔ̱m ca bi juɔc raar Gambɛlɛ. Puɔ̱ny ji̱n Gatluak. Mi dee lari. Doctor Gatluak. Cäŋ wa bi cɔl. Moc rɔ kɛ na ala team du min wee ji̱. Kä yɛn nɛy tin dee wec yɛn wuni di̱t diaal jalɛ Gatluak kɛɛl. Bi buɔ̱nyä kun ŋa̱c ca lo̱k. Min lat kɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ mi tɛk ɛ kolɔ. Banɛ buɔ̱ny jiök min tɛɛr nɛy ɛ. Ka anyuakni nɛy a kɛn bi̱i̱ a kɛn bo̱o̱th na rɔ Gambɛlɛ. Year to year, year to year. Kä näk kɛ nɛy. Min näk kɛn nɛy ŋu. Kɛ ɣöö ca gɔ̱r kä Ethiopia ma Majority i̱ ben na li̱i̱t. Go̱o̱r nɛy ni bi̱i̱ thilɛ mi dɔ̱ŋ. Mi ci nɛy bi̱i̱ kɛn nä bi wä kuäär ŋuɔ̱n nɛy näk nɛy kɛ ci nɛy bi nyɔk päl. Cakɛ duth ko̱r yɛ walɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Thilɛ riet il yɛn wa lar ɛ i̱ ɣöö ca nɛɛkɔ näk i̱ col nɛy nɛɛkɔ thilɛ nɛɛkun i̱ col yɛn kɛ. Col yɛn i̱ bi̱i̱ go̱o̱r yɛn i̱ bi̱i̱ puɔ̱ny biey. Ho̱ŋ lɛ bi̱i̱. Ric Gambɛla. Security Gambɛla bikɛ tekɛ yɛ. Ɛn bar kɛ ɣöö ca bi päl ba ba̱a̱c bɛ te dɛɛr ɛ gua̱a̱mɔ thilɛ security mi go̱o̱rɛ. Ɛ kɔn bi ɛ security rɔ Gambɛla. Security Nuäär. Ɛn walɛ dɛ ɛ Nuäär. Ba̱a̱cdɛ bɛ kua bar. Ba̱a̱cdɛ bɛ cɛ daa bar bɛ kum ni ka̱n thi̱n kä wi̱c da̱ŋ ni a thi̱n ba kuany thi̱n. Bi kɛn dɛ ku lɛ nɛn ni ŋu. Kɔn mi ci wä ruac kɛ bar kɛ office mi ti kɛ mac. Kä mi dɔ̱ mac raar bi jiö mi lat kɛ jɛ jɛ nɛ. No way. No way mi bi bar kɛ ruɔ̱n mɛ bi bi nɛ 2026. Thilɛ bar bi rɔɔd nyɔk ruec kɛ Gambɛlɛ amäni the last end. Mi guuni piny bɛ guut tëëdɛ dan. Kä mi ŋuɔ̱n a wä na wä nhiam la guuni ji̱n kä rɔaadu ci bar ɔ bi nyɔk ruec kɛ Gambɛlɛ. Wi̱c gua̱a̱r jɛn dee lar yɛn ɛmɔ. Cuarɛ ruac kɛ thuk da̱a̱r rɛw. Jɛn luɛl lɛl ni ko̱t tɔ̱tɔ̱ ri rɔ kam bär kɛ ni Nuäär tɔ. Kapɛ rɔ cɔk. Nɛ mɛ ca pa̱ny kɛ cop kä Nuääri. Ko̱n nakä kä mäni di kueckɛ. Ram jiɛn ni kä Sudan bɛ ben thilɛ ID. Ba bɛ näk. Ci tha̱a̱ŋ na thiek riaw kueckɛ ciötkiɛn kueckɛ wec in bɛ thi̱n. Kɛ 2026 ɛmɛ ɛ Nuäär ruec kä Gambɛla. Kä gaat Kiir a ruec kä Gambɛla. Ɛ jɛn bi yɛn lat a bi complete thilɛ mi dɔ̱ŋ. Bär näk kɛ nɛy kä kɛ la kua̱r rɔ ɛŋu näk kɛn nɛy ɔ kä ci nɛy ɛ ka̱m kuäär. Mi ci nɛy wä la nɛy duɔ̱ɔ̱r kɔn nɛy di kukɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r kɔn Nuääri ba na jiök kac ji̱ ciɛ thɔk. Nakä gaat nakä män näk kɛn thurbiɛli. Kual kɛn ɣɔn ath wana näk rɛy bɛɛl puɔ̱rkɛ wä kɛn ka̱a̱k wä muɔ̱n mac kɛn kɛ mac kɛn duel nath kä Gambɛlɛ. Nɛy tɔ̱ dee kɛn ruec dee kɛn a ruac. Gat i̱ gaat Kiir gaat rɔ ŋa̱th liɛl ber gat rɔ nyuɔ̱th yɛ kɛ mɛ go̱o̱r kɛn ɛmɔ gat rɔ nyuɔ̱th ɛ kɛ. Thilɛ kɔn peace again kɛ wut bär. Wi̱c jiök ilɛ bɛ lac ni kɛ lac in thuɔ̱k thuɔ̱k kä America ŋuamɛ ba go̱o̱r ba jek. Palɛ wä la wuth wi̱c la wuth wi̱c ba go̱o̱r ba jek. Ba ka̱m ni liŋ li̱th ba jiök ram mɛ jɛ ram thuk na kä Ethiopia. Min da̱ŋ rɛwdɛ mi cia go̱r te dec mi cia ŋi̱eec. Ciɛ dec Australia kä ciɛ dec Ethiopia. Te yɛn kɛ kum yɛn bär. Dee duun ɛmɔ mɛ ya ŋi̱eec ɔ kä di̱mɛ ba go̱r rɛ ba jek. Mi ɛ dee Kiir Mayardit, Kiir Mayardit täŋ jɛ duɔth gua̱a̱r nɛm ni mi tɔtnɛ. Kɔn Nuääri mi ci nɛy lar ci nɛy gua̱c kɛ ji̱ ɣä. Cakɛ ko̱r ram mi bä jɔɔt a ci nɛy bɛ päl ni kööb bi nɛy guic ni duŋ Kiir. Kiir ken nɛy joc. Duŋ cɛ nɛy joc ci nɛy dee ŋot ko̱r jɛ män täämɛ ci ri̱i̱c nhial cɛ nɛy dee bök ci nɛy dee ŋot wi̱c. Duŋ Kiir ci nɛy resist. Thil ram bar rɔɔdɛ kɛ duŋ Kiir. Dee nɛy rɔ bar kɛ bär jäl kɛ ciökiɛn ciɛ nɛy. No. Aŋa thil riɛm kɛ bar. Ɛn nɛ bɔt tëëkɛ riɛm bar. Bar kɛ bi lɛt lakin mi kɛn jek kɛ ɣöö bar. Mi ji̱n kɛ nyaadɛ bɛ inäk. Mi ji̱n nyaadɛ kä ca i̱ kuën Nuäär bɛ inäk. Mi ji̱n cɛ nyaadɛ bɛ inäk. Ŋut yɛ ku lɛ nhɔk ɔ kä bär. Rim mi tar. Yɛn bia rɔ tit gɔaa wi̱c jiök. Min dee lari ci ber cikɛ cuath rɛy mac mi ci dɔk. Cäŋ ji̱n lɛ rɔɔdu bar luc jɔk thil gua̱a̱k wi̱i̱. Banɛ ɣɔn gɔaa. Thank you. Thank you, Kun Kiir. I salute you. Thank you very much. Min cia lat. Bi ni naan ɛ wän. Ga̱ri ni tekɛ border ga̱ri mi ken kɛn ko̱r tok ci kɔn ko̱r dämɛ tok ci ko̱r kulɛ tok kä ji̱n ŋa kɛ kulɛ mi̱thi di rɛy Gaajaak. Ji̱n nyuŋ gɔlɔmɔ. Gaajaak ŋäc kɛn ɛ lɛ kɛn nyieny ɛ ben wän. Mi luc naan rɔ den a luc mi kap ɛ cieŋ deer bi kɛn ɛ kap ɛ cieŋ deer cikɛ dɔl ɛ ben. Ji̱n bi kulɛ mi̱th Ca mi kɔaŋ kueer gäŋ kɛ kuën kueer gäŋ kä kuën yɛn nyieekiɛn kueer gäŋ. Kä lar yɛn ɛ ci nɛy ko̱r bi tuɔɔk kä ci kɔn Gaa-jaak kä kuäär yio̱r kueer gäŋ di. Kä yio̱r kä Lo̱l Bum Jaŋ di kä bi cieny ja̱a̱ni di kä wi̱i̱ kä thɔɔc di kä wi̱i̱ kä yɔm di. Kä ji̱n i̱ ko̱r dee tuɔɔk. Kä nyiey nak a jur ci lɛ mi nyiey ni Gaa-jaak rɔɔdiɛn yɛn dee la nɔw cä ni bi tuɔɔk ji̱ wec tuɔɔk kɛ. Ni a wal mɛ ya ko̱r mɛ tɛɛrɛ mi ji̱n raan Sudan mi te rɛy Gaa-jaak a gua̱nan cuɛ nyɔk a lär i̱ cä ni bi tuɔɔk i̱ biɛ tuɔɔk Gaa-jaak la ji̱ wec. Kɛ ɣöö ci yio̱r rɛy Gaa-jaak kɛ ji̱n kɛ jak. Jɛn dee lar yɛn ɛmɔ. Yɛn gaat Ki̱i̱r in di̱t. Lɔc tɛth. Thank you very much. Rɛw rɛm dee mat jɛn ɛ. Kɔn ɛŋu lɛ kɔn nyieeny ɔ kɛ raan dhɔaaran mi nɛ bä ɣöödan. Banɛ wä luny rɔ banɛ min kueth rɔ. Why? Ciɛ ji̱n Buŋ Jak Pal Lɛl ji̱ guic jɛ lɛ ɣöö kueth Riek Machar. Riek Machar jɛ lar ɛmɔ nyieeny nak ɛ ber. Kiir Mayardit jɛn moc ber kɛ mec kɛn dɛy. Wiaa juɔc ɛ Nuäärä kä Gambɛlɛ. Ɛ Riek Machar lar ɔ. Ruac mɔ ciɛ ruac mi gɔaa. Kɛ ɣöö kɔn canɛ confuse lat kɔn ti ca liŋ. Kä lat mi kuɛɛth ni rɔɔdu. Riek Machar lɛl yɛn ŋu ruac yɛn yɛ kä tëëk kä thi̱ji̱n. Buŋ Jak thokdu ti̱i̱rɛ. Thokdu ti̱i̱rɛ. Yɛn ɛ Riek Machar kɛ ji̱n yɛn guur, yɛn ɛ Riek Machar kɛ guur cia pɛr. Yɛn da̱ŋ diɔ̱k ji̱n muɔɔr kɛ guur ley Riek Machar yɛ for life. Kä tëk Nuääri min tëk kɛ ji̱n yɛn ɛ muɔɔr kɛ guur ley Riek Machar yɛ thilɛ gat Riek Machar thi̱n kä thilɛ ciɛ Riek Machar thi̱n. Cia pɛr kɛ Riek Machar kɛ yɛn wa̱a̱ri Riek Machar. Raan gɔaa ni ɣöö ba kuɛth kɛ mi jɛ dui̱r. Ci mi la ya kueth kɛ jɛ wä rɛc, yan kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛ wä rɛc wëë la ni mal. Okay, mi ca lɛ jek i̱ kueth bä a kuɛth kɛ jɛ thilɛ riɛk. Biɛ ben kueth mäni duŋ ber. Ɛ rɔl gɔak diaal kɔn ni lɛ yɛn rɔ ɛ Riek Machar, ɛ Riek Machar. Riek Machar mi ca yiɛn ɛ kuäär ci rɔ jiɛc kä yɛ. Min bi Kiir wä yɔ̱a̱n mac ɛ ŋa? Jathin. Useless. Cɛn bi wä kɛ ji̱ lɔ̱ŋ kɛ ɣän thilɛ mi nhaakä ji̱. Bä thok ɣän guamɔ a mi rɛwdɛ. Kɔn te kɔn kɛ listening kɛ kui̱dan kɔn Nuääri kä ŋuan. Canɛ ku lat ni ɣöö nɛnɛ i̱ mi ci nɛmɛ jiääk ci kɔn bi luäŋ, mi ci nɛmɛ jiääk ci kɔn bi luäŋ. Garɛ ti kɔn ca nyuɔ̱th kä TV garɛ ɣöö ca wä ka̱m raar ɛmɛn mi duŋ. Ɛn i̱ ci yɛn nɛn ɛ jɛn buɔ̱m Nuäärä mi nan. Nuäär dee kulɛ ben dua̱r nɛy. Bɛ ben dua̱r walɛ. Tin ci Nuäär kɛ la̱t. Bum kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn i̱ ci ben, ɛ kɛn i̱ ci liŋ li̱th ben ja bum today. Cɛ nyin kɔn cɛ kɛ photocopy. Ji̱n cär ɛmɔ ma jɛ rɛy wec ɔ. Mi̱th bikɛ thokdu kä mi̱th bikɛ tharu. Kä ji̱n i̱ ji̱ Nuäär. Cuɛ di ɣöö ken i̱ nɛn cakɛ ji̱ nɛn. Duet tuut mɔ pɛc. Ɛn i̱ bar rɔɔdu kɛ ɣöö i̱ Sudan dak. Mëëdan mi̱i̱thi Tut Kɛw. Mëë ya Tut Kɛw ben woc ci Tut Kɛw thil yio̱w. Ci thil kä Green Village kä Khartoum. Ɛn i̱ ben kä Ethiopia dɔ̱ŋ ci ril ben jek ram mi moc kɛ yio̱w kä Ethiopia. Wan bɛ rom mi ti thi̱n kä Ethiopia. Bä gaat Nuäärä tin te kä Ethiopia. Bä kɛ jak go̱o̱r kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ cɛ thil mi dɔ̱ŋ go̱o̱r kölä ci go̱o̱r nɛk. Thilɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱r kölä dee tuut wek bä lari. Thilɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱r kölä. Kɛ ɣöö ji̱n yɛn ɛ gat ɣöth ci yɛn thil dɛɛk. Ji̱n yɛn ɛ Taban ci yɛn thil dɛɛk. Yɛn ɛ Tut Kɛw ŋän min tuil thil yɛ dɛɛk. Kɛ ɣöö ci rɔɔdu bar cɛ thil ram mi ku support kä Sudan ci rɔ bar kä Ethiopia. Ci kumɛ du ben nyɔk kɛ yieth piny ala wä nɛnɛ ku gaat kɔn ku kɛ nyɔk kɛ tieth. Da̱ŋnɛ White Army kɛnɛ IO da̱ŋnɛ kɛ. Nɛy ti nhɔk IO kä Ethiopia bäkɛ jak go̱r kɛ wan ben ro̱o̱m ti thi̱n. Mi ti kä Kotoba, mi ti kä airport, mi ti anywhere kä Ethiopia kä Addis Ababa ba i̱ go̱r. Duer mi wa i̱ jek ciɛ mi tɛ̈ ba lat kä live TV. Mi wa ka̱a̱n ni ca i̱ jek ca i̱ näk kä ba lar i̱ mi ya duer tu näk i̱ näk rɛɛt Gatluak ba ŋä go̱r ba ŋä jek. Ba ji̱ go̱r. Kɔn täämɛ män ni ŋuan diaal cɛ nɛn diaal ji̱ bi raari. I̱ go̱o̱r nɛ yio̱w, i̱ go̱o̱r nɛ yio̱w ti ba wä lo̱k. Gaa-jaak kɛ ko̱ri ca tɛɛr ɔ. No, kɛ yio̱o̱ku, go̱o̱r kɛ ni yio̱o̱ku. Kä ci kɛn ɛ lar thil ram mi tɔ̱ɔ̱c kɛ yio̱w kä hotel. Kuay lɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ yio̱w, ci nyan ni ɛ rɛy mecni tëë kɔn ɛ dee go̱o̱r ɛ ti raar, la wi̱ni kä Egypt, kä jɛn gua̱a̱th ɛ mec thi̱n. Ci mec jɛ ci wä nööŋ nuŋ ni ɛ Kiir. Ki̱n kɛ nööŋ nuɛɛri. Ku ji̱ la kueeri di. Duer liŋä ɣän rɛɛt kɛ luaak ruacɛ. Bakɛ jɛ luŋ ŋäth kä Addis Ababa. Mi maar kɛ ciɛ läŋä ji̱ gɔal ku wac ti ŋuan ka thi̱n, ji̱ gɔal cuɔl duɔ̱ŋ ni ŋuan ka thi̱n ti gɔ̱a̱r ti päär kɛ ji̱. Bikɛ wec nuäärä bi kɛn lɔ cuŋ puɔ̱nydu bi nɛ yi woc tawali bakɛ ji̱ näk completely. Cäŋ ci ruɛt ni ji̱ lat ni ji̱ ji̱ la thok. Mi ɛ gɔ̱r kä ciɛ läŋ kä ji̱ gɔal ku wa̱a̱, ji̱ gɔal ku wa̱a̱ tha̱a̱ŋdiɛn kä America, ka̱ŋ kä Europe, ka̱ŋ wi̱ni, ka̱ŋ kä China, ka̱ŋ anywhere. Bakɛ ji̱ go̱r, bakɛ jɛ luŋot tawali. Kɛ ɣöö kumɛ mi lätdi ci wä Buay Ruɔl Nyaŋ, ci wä wur yal Malɔŋ Awan, ci cuɔl go̱o̱k nyɔk lo̱k, ci ŋa̱c nyɔk lo̱k. Luni ɣɔɔ kui̱ lɛ go̱o̱r ji̱n kulɛ wä tuɔth mi wec kɛ näk ëë ci näk ciɛ läŋ ciɛ bɛ nyɔk mi yiëëth ëë piny today. Ala ɣöö ji̱n i̱ dee kä White Army biɛ kulɛ cɔl di i̱ cam dɔɔr Kiir. Kuɛɛth ni kɛ dɔɔr Kiir cam ji̱n yɛn Gatwec Juak kɛ wur la cɔl i̱, wun la cɔl i̱ nhial a. So yɛn camɛ tɔ. Cam dɔɔr Kiir mi cɔal kɛ kɛ ɣöö ciöl ni kɛ wec kɛ ɣöö gaŋ kɛn wec ba cɔl kɛ gaŋ dɔɔr Kiir. Ciɛ cam dɔɔr Kiir. Duer. Ɛ ɣöö ji̱n go̱o̱r mi thia̱k. Mi jiök mi thil luɔt. Mi joc ji̱ Riɛk Macar kɛ ɣöö ci mec nööŋ kä ci kuec nööŋ mëë ran ci jiök ɣän ɛn dee kuec ni rɔɔd Matar kä nyɔŋɔrɛ. Bi ri̱i̱c nyal nyuur thi̱n kiɛ wun but kiɛ wec yɔl ya kuac kiɛ wec ga̱a̱c tut kiɛ anywhere. Bi ri̱i̱c nyal nyuur ba kuec nööŋ ba mec ku nööŋ bi na geeny ni ɛ gua̱a̱mɔ bi dee jek. Kui̱ lɛ jekni kä ji̱n dar mi cäŋ ɛ jal cɛ nyuur dhɔru. Mi ci jal ben jiäk cɛ nyuur dhɔru. I̱ yɔw wä jal jiɛɛn bi ciek lɔ duec ji̱ cɔwdu. Ɛmɛ ci ben cäŋ. Duni kɛ ji̱n in cruel person. You are the dog monkey. Ciɛ ji̱ ram cop. Bakɛ ji̱ go̱r in tämɛ kä Addis Ababa bakɛ ji̱ go̱r tawali. Kɔn bi nɛy ɛ tok kɛ ji̱ ɛn mafia ba tok kɛ ji̱. Ba ku lo̱k ɣɔ̱ɔ̱k gan tekä Jubɛ. Ci nɛy ji̱ go̱r kä Addis Ababa completely. Yɛn gat a i̱ ɣöö tekä Addis Ababa. Duer tuut dui̱r. Go̱rɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ gua̱a̱n tëë thi̱n i̱ ria̱a̱n tëë thi̱n kä Addis Ababa go̱rɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ. Mi ci yɛn gua̱a̱r jek lar jɛ nɛy. Ɛ ma ci kɛl ɛmɔ mi dee lar yɛ. Yɛn gaat Majiök mi riɛk tuɔɔk rɛy Gaa-jaak. Cua rɔɔdun päl piny, cua rɛy lar rɛydun Gaa-jaak. Jäkä kɔn. Kɛ duɔ̱t tut. Mëëdan ɛ tuɔɔk yɛ bɛ tuɔɔk ni cië nɛɛr ɛ cië waw. Mëë guic yɛn ɛmɛ riɛɛr ɛ kɛ luaak tut ɛlɔ̱ŋ riɛɛr ɛ ŋu. Riɛɛr ɛ kɛ duɔ̱t tut. Mëë jakä na ja näk rɔɔdiɛn kɛn kä rɔɔdiɛn kä mac wut. Ɛ duɔ̱t tut mëë jakä ja riɛɛr. Ɛ jɛ dɔ̱ŋ bɛ gua̱a̱th jiäk ni rɛy Gaa-jaak. Mëë ca Gatluak bɛ naŋ raar ɛn täämɛ yɛ pɛn. Cɛ thil gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n. Mëë cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Tut Kɛw ca wä nyuɔ̱ɔ̱r. Juɔ̱rkɛ jɛ duel. Kuänɛ mi camɛ jakä jɛ a kuänɛ ciek. Täämɛ mɛ yi Katum cɛ jiääkɛ. Cɛ jiɛɛn ca Tut Kɛw woc cɛ ben kä Addis Ababa bɛ mi ci mëëdan bɛ nyɔk loc thi̱n. Min bä la̱r ji̱n duer. Gaa-jaak ciɛ jɛn gua̱a̱th dap kɛ muɔɔr thi̱n ji̱n kärɔaadu. Ni ɛn wut ruac ɛ ji̱ mɛ marä kɛ Gaa-jaak. But cɛn wecdɛ wä däk i̱ kɛ ɣöö marä Gaa-jaak a i̱ wec wa däk rɛy Gaa-jaak. No. Kɛ ɣöö wecdiɛn ɛmɛ da̱k ɛmɛ. Bakɛ nyuɔth ɛ ti̱i̱t ɛmɛ ci kuɛth walɛ ci jiök ba liɛl ŋɔth kä Addis Ababa ti thi̱n ɔ Kuoth te nhial. Ba go̱o̱ri tok ni walɛ. Thank you ni nath. Ɛn däman du Rɛy Col. Rɛy jɛ bɛ pɛk gɔm. Thank you.